Sajeroning ngolah tanah pertanian, makudang-kudang pangupaya kalaksanayang antuk petani Bali mangda pamikolih ipun sayan becik. Silih tunggil ipun sane kamargiang petani ring Subak Lepud Mengwi, malarapan antuk sistem mina padi. Makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang mangda asil pertanian ipun sayan becik saha akeh. Sakadi pangupaya sane sampun kalaksanayang antuk petani ring Subak Lepud Mengwi Badung sane nganggen sistem mina padi. Kelihan Subak Lepud I Made Sukadana nlatarang, petani irika akeh sane sampun ngamargiang sistem mina padi antuk nyambahang bibit ulam rikalaning ngawitin nandur pantun utawi padi. Parindikan sane patut kauratiang ring sistem mina padi wantah ring pabuat toya ipun. Ngawit nyambah benih kantos mupu muatang galah sawatara 3 sasih. Kawentenan sistem mina padi kapastikayang nenten jagi ngicen pawesana majeng tetanduran pantun ipun. Ya, kalau kami lihat secara kualitas itu tidak ada pengaruh sebenarnya, malah membantu kita sekaligus dia sebagai predator untuk beberapa hama itu memang langsung dipakan oleh ikan itu gitu. Kalau lihat pengaruh terhadap tanaman, tidak ada pengaruhnya rasanya, malah saling membantu gitu. Kalau dari segi hasil bagaimana, Pak? Jadinya double ya? Ya, dari segi hasil itu jelas, jelas. Tapi terus terang kendala di lapangan kami tidak pungkiri seperti sekarang ini ya burung istilahnya kedis kokokan itu banyak, banyaklah musuh-musuh alami ikan juga, lebih-lebih ikan yang kecil-kecil itu. Ya sekarang yang namanya di Bali itu halu itu kayak kadal yang kecil-kecil itu banyak tuh bertebaran tuh. Tidak bisa kita, ya itu termasuk hama itu. Kawentenan ulam sane kapiara ring selagan tetanduran pantun puniki prasida kaanggen nagingin pabuat lauk ipun sarahina. Ring selanturipun petani ngaptiang mangda ulam sane kapiara prasida sayan ngakehang. Indrawan, Bali TV.